Yeger-d tiɣri i l'armée n tmurt n Lezzayer ass n ssebt uselway ukabar le Rassemblement Patriotique Républicain, Mass Ɛebdelqader Merbaḥ, akken d nettat ara ibedden wara iḥarben ɣef tufranin uselway n tegduda. D ayen i d-yewwi yiwet n temlilit i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, zdat ineɣmasen akk d imeɣnasen n ukabar-ines. إذن ربما المؤسسة العسكرية اللي جبدت روحها بطريقة لم تعجبنا، ربما ستسترجع النفس وتنظم لنا انتخابات مقبلة، انتخابات رئاسية حقيقية، بعد توفير الشروط، لأنه قبل هذه الانتخابات كنا نقولوا non aux élections présidentielles, même dans les délais qui sont prévus par la Constitution. Pourquoi je vais aller aux élections présidentielles or que je sais pertinemment que ces élections sont truquées d'avance ? Donc, là, nous avons dit, laissez le temps aux partis politiques de s'organiser, donnez-leur les mêmes moyens, donnez-leur la chance d'abord d'émerger, de grandir et de prendre forme de véritables partis politiques. Et après, on ira vers des élections présidentielles dans le cadre d'une concurrence saine, في إطار منافسة سليمة, et que le peuple choisisse ceux qui ont de véritables projets de société. Mass Ɛebdelqader Merbaḥ yewwet-d di tama nniḍen deg uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, akken d-iwwet deg wid yebɣan ad iqeddem iman-is i tikkelt tis rebɛa ar tufranin 17 yebrir i d-iteddun. Yewwet-d diɣen deg ikabaren i d-yennulfan melmi kan, icuba ar lbelṭagiya i yessexdam udabu di tmurt n Maṣer akken ad yewwet ixṣimen-ines. Mass Merbaḥ yewwi-d diɣenni amek amer d lebɣi ara telḥu tmurt icudden ar yiwet n ṣṣifa n timanit neɣ la régionalisation. Et de s'occuper de... Ad teffɣeḍ par la grande porte, tebɣiḍ? Yak i d-iniɣ acu ara txedmeḍ. D'abord, tamezwarut, ya رئيس الجمهورية, لازم التنمية الشاملة. Ilaq ad tesɛuḍ un projet de société, u ad txedmeḍ التنمية الشاملة fi leblan. U tis snat, ma d agla tebɣiḍ tamurt-agi ad d-tawi iman-is, ilaq ad txedmeḍ la régionalisation. La régionalisation économique bac ad tebḍuḍ tamurt-agi akken i tt-nettmenni nekni ɣef tesɛa les régions. Tesɛa les régions-agi ad ilin sɛant tesɛa lberlamanat, ad ilin sɛant tesɛa lḥukumat, ad ilin sɛant les spécificités-nsent, bac ad tizmireḍ ad tdécentraliziḍ à outrance, bac ad tsemḥeḍ i warraw-ik ad carken di lmes'uliya siyasiya, chacun au niveau de sa région, u ad carken di lḥukm, li'annu I tiririt-ines i yiwen usteqsi ɣef timanit neɣ l'autonomie, Mass Merbaḥ icekkeṛ-d aṭas Ferḥat Mhenni i d-yenna d mmi-s umeɣras, d win yeɣran, neɣ c'est un intellectuel, d anaẓur u d ameɣnas, meɛna ur t-iwufeq ara deg ubrid i yewwi, ɣas akken am wakken yenna-d ifhem-it. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.